Puila to Kokborokno twi se kok. Jeta parliament o ang samani Kokborokno chini CBSE school rogo puri rijakya. To Kokborok subject CBSE ni school rogo bo include khainani dorkar. Tripura hasteo Tripura sarkar onek school o Kokborokno phwrwngwi tongo. Kintu ani CBSE ni je schools rok, aro bo to Kokborokni swrwngnani sep wngnani dorkar. To ang parliament o abo tisaka je Kokborok bai puri rinani sep rijakna wngthung. Hinkhe er pore no central government CBSE school rogo syllabus o bo abono inclusion khaikha Kokborokno. Syllabus, tarpore curriculum ebong tarpore subject no bo puri rinani borok notification jari khlai. Omo ang chinta khaimani hinkhe ani Kokborok ni development ni bagwi omo nango. Karon school level theke jodi swrwngnani sep kwrwi hinkhe, hinkhe abono twi development ni chwng chinta bo khaimaya. Karon language thangwi tongo education ni madhyome. Written form o tonnani hinkhe boi nangnai, abono porina nangnai. Hinkhe se chwrairok swinani rwngnai, chini kokthairok, chini je folktale simani, chini je kahini bibhinno, abo aro swijaknai boi rogo, syllabus o hapnai. Hinkhe se chini culture bai language abo thang tongnai. To tabuk nukjakha, omo tabuk ya agini simi. Chwng khali Roman script de wngnai na Bangla, na Devanagari? O kok bai chwng chini development no mwthagwi tongma hai. Ani kok hinkhe, chwng je Bangla bai swimanai swigra di, je Devanagari okhor bai swimanai swigra di, Roman horop bai bo tabuk swigra di. Ang ani kobita no ang mwthang mankha khe koklop, kok mane jeta iye himani. Aborok swigra di jemon mani. Chwng tarpore aro chini je chwng Tripura khe kara kok hino ta, kara thwngtwi thwngtwi no samani kok, mane folk tales jeta. Abo bo tongra thung. Aro onek chini somajni nangkukmani kahini, social values aboni bisingtwi chwng mano. Aro onek niti phwrwngmani kok tongo, upodesh rimani kok tongo. Aborok tongkha khe literature chini thangwi tongnai. Buphuru chwng eighth schedule o inclusion khlai man. Central government ni decision ni bepar. Chwng pressure to ri tongo, demand bo khai tongo, joto ongsoni borok. Kintu na, age Roman horop se ma khinai, na Bangla se ma khinai. Oro tong hai khe chwng oro thagwi tongnai. Aboni bagwi no ani koimung hwnkhe, jara writer, poet jara, borok je je bai swiman swigra thung. Hinkhe omo bo thik je Devanagari okhor, jeta Sanskrit ni ang sio, UGC ni ekta niyom o. Chini Tripura Biswabidyalaya ang khnakha je Devanagari okhor bai no swina nango Sanskrit. Phiyaba aro Bangla bai bo swijagwi tongo. UGC ni rules wngkhe kintu Sanskrit ni bagwi Sanskrit word bai no ma swinai, alphabet bai no ma swinai, script bai no ma swinai. Kintu chwrairokni sujukni bagwi Bangla bai bo swi tongo, Devanagari bai. To aboni bagwi ang bo sao, oro university bo tabuk onek hai kheno swi tongo, kebo Bangla bai, kebo Roman bai. To develop wngra thok, buphuru abo swikriti man, abo wngwi tongo. Rajniti joto khainai, rajniti onek khaikha. Chwng 49 o India bai merger ni pore onek rajniti thwngkha. Bwswk lab wngkha. 65 years Modi sarkar phaimani pore. Age chwng bwswk ba 9 bosor wngwi continue Modi sarkar choli tongo. Kwcharo Atal Bihari Vajpayee ni 6 bosor. O tabuk 74-75 bosoro 6 bosor tai 9 bosor, 15 bosor bad rikha khe onno sorkar no. Ar Tripura bo 49 ni simi onek sorkar no. Tamo rikha chwng? Kichu ya. To chwng joto omo hai khe chwng rajniti o tongnai, chini loksan wngnai, rajniti ni sakao kaui chwng ma tongnai. Aboni bagwi ang ani ekta no advice, ang Bangla bai swi mano hwnkhe Bangla horop nawi phano swigra di. Ani koklop achaigra thok, kwbang wngra thok. Roman horop bai bo swio, ani bwsa bo English medium o. Ani bwsano ang Bangla script bai pori di hinkhe bo manglak. Kebo tongo je emon bo baireo thangwi pori, sudo Devanagari okhor bai phano emon onek Hindi school o. Bo jodi aro easy feel khe bo Devanagari okhor bai swigra to, kebo Bangla bai Bangla medium theke bo khaigra to. Ani kok wngkha, ani Kokborok ni chorcha wnggra to. Omoni literature achaigra to. Abono mwthang tonnai samung khai di puila. Kobi Sammelano kebo Bangla bai swijak pori tho, kebo Roman horof bai, kebo Devanagari horof bai. Kintu ani Kokborok chorcha wngna nangnai. Ebong school rogo thik thik pori rwna nangnai. Sorkar to yapri swi tongo. Hambai sir.